Laithangnai 23 October Salmario Kamalpur Santirbazar Hati Swbai Sukrup Khlaijakmani Thaino visit Khlainani Thangkha Haste Mantri Okra Prof Manik Saha salo bini Logio Tongkha Kwcham MLA Manoj Kanti Deb MLA Swapna Akosong Ashlo Haste Mantri Okra no gana o mane borok ni jungzalo Khlaimani kokno Shaka Hatini bania Khlaini rokno khobe amsani lukorok abai kino borok ni joto jungsalni kokno khanaka Haste Mantri Okra Prof Manik Saha aboni yaglo no Swbaijakmani joto Thaino berainai ka Haste Mantri Okra যান ভিতরে যান শোনা স্যার একটা Kwani shimi piplam di koktum Chini Khorang